Apa? Iyo, dah. Iyo. Hati-hati, HP. HP, dompet, hati-hati. Ko beko nak ngamen naiak curengek, itu sagalo macamnyo. Hati-hati. Awak lah, awak inyo ni pun nak. Iyo. Mufidah Makassar. Ini asupannya. Halo, Bang. Langsung ke Pangkali kah? Langsung ke, oke, oke. Sapindah na baliak ka rumah, Bang. Ya. Yo, maksud dah. Mak, apa? Pintu, pintu kunci, jan turun, jan turun. Iya, ada, Bang. Di kapal Pijat Plus. Pasti. Pijat Plus Plus. Pecel lele Padang. Padang yang, Pak. Besti mande, masakan Padang. Wah, iyo, urang Piaman weh tu. Piaman, wah. Piaman ni banyak Piaman ko siko, eh. Baserak ni. Masakan Padang. Banyak iko makan awak, eh. Banyak. Hah? Thank you, Bang. Palsu sih. Oh, tahan lu, tahan lu, kop, kop. Awak masuk lah, Bang. Urang awak tu rupo ngalih tu, ah. Gantung ciri juo urang Panyangkalan. Iyo ni lah awak rumah Aceh. Masuak lah ka YouTube ni rumah Aceh kan. Kan Pek Mania masuk. Kancang iyo. Iyo, dah iyo. Mos Markom. Apa? Up, paling, turun lagi. Bang, bang, tenang, ipik, bang. Dah, dah. Kita nak ngopi dah. Oi, angin aia deh. Iyo, baru tibo lo. Masalah-salahan. Kalau je mingguang. Ah, kalau je mingguang. Udah, amak dalam, eh.